Nos ta live? Bon nochi. Nos ta live. Nos ta live. Bon bini na tur hende ku ta tuning in to Unfuckwithable. Awe nos tin un tópiko tambe hopi interesante ku nos ta bay sigui elaborá riba dje. Jen, nos ta papi'e tambe ku e ta eigenlijk the next pandemic. Yes. Right? Pero nos ta bin bek riba dje. Nos ta bin riba dje. Kiko ta feedback ku bo a haya di e ultimo dos sessions nan? Mi actually haya bon feedback. Tabata topic nan ku, well, di lokual nan a bisa mi ku ta needed, no? Ku hopi bia ta taboo, ku hopi hende no kier papia di dje, vooral no den e in depth ku nos a bai. Dus no, tremendo feedback. I abo mes? Tambe mesun kos, bo sa e parti di, i vooral unda ku nos ta splika den e prome episode nos a papia di kiko ta unfuckwithable eigenlijk. E ta eigenlijk, no, so bo wak e palabra, bo lo pensa ku ta un palabra malo nos ta bezig ta promoting of algo, pero e no ta asina. E ta gewoon e arte, e mentalidat di no laga otro hende dikta riba bo estado emoshonal, mental i i tòg ku bo por biba un bida trankil. Korekto. I lokual ku e no ta, ta arogansia, e no ta ku ami ta superior, e no ta ku mi no ta tuma feedback. Esei ta lokual ku unfuckwithable no ta. E di dos episode nos a papia di e parti di self love, ku tambe ta hopi importante, ku no ta djis un hashtag popular. Yes, dus nos a bai hopi in depth di ki ora esaki por lead to breakups i tambe dikon self love eigenlijk ta importante. Na final di episode number dos tambe nos a laga un, nos a tira un pregunta einan in the air, ku tambe nos a haya feedback riba dje i pregunta si analisa un rato un momento djis pa bo wak den bo relashon. Nos ta papiando di personanan ku ta den un relashon. Ma e feedback di hendenan ku no ta den un relashon tambe pero ku tòg a bai hasi nan eigen analise un rato di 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 nan propio situashon òf kosnan ku nan a pasa aden i pa haya sa si di bèrdat eigenlik bo ta hayando den bo relashon loke ku abo ta duna, si bo ta haya bo ta meresé loke ku bo ta haya bèk. Powerful. Ami tambe haya feedback den sentido ku nan a bisa mi ku Nan a kabi wak e show i a base di e informashon ku nan nos a duna, sorry, nan a ègt hasi un desishon, sorry, desishon e momento ei ku esaki no ta e relashon pa mi. Sí. E ta, e por, e por ta un tiki confronting, e por ta un tiki harsh, pero na momento ku bo bai i papia ku bo mes, anto bai skucha di bèrdat e e bos paden di bo einan ku puramente honestidad, bo ta bay haya sa cosnan cu eigenlijk por ta bo no kier enfrenta. Y ta dolo pa wak, no? Pasobra e ta un feeling uncomfortable. Sí, er is. Si nos papia di awe, kico nos ta bay elabora riba dje? Nos pasa e puntonan cu nos tin prepara pa nos comparti cu tur hende pa nan sa kico nan por verwagt di nos awe. So awe nos tema ta I am not enough, un tema basta gevoelig, pero mi ta hopi excited pa papia di e tema aki. I tur kos a kuminsá ora ku mi a bai LA, mi a vòlg vários workshopsnan, eventonan di top entrepreneursnan, top psychologistsnan. Anto bra mi a haña un workshop di un psychologist di London, yama Marissa Peer. I by the way, ta un di e topnan einan. Ke men e ta traha ku celebritiesnan, athletesnan, royalty, e ta traha ku Lady Diana. Pero tambe e ta traha ku school teachersnan, gewoon middle class ku no ta celebrity. I Marissa Peer despues di 30 aña, Andy, 30 aña di, di experiencia, a ripara cu tin un patron. Tin un patron na unda cu mayoria di su pashentnan tabata bisele cu bayendo deep, deep, deep to the core, kico nan ta sinti ta e feeling di I am not enough. I am not enough. Yes, i Marissa Peer a bisa ku esaki tabata asina opvallend ku ku tempo el a kuminsá asta predict ku mane ku e pashènt drenta paden. E tin e feeling kaba ku nan ta yega to the core di I am not enough. Anto Marissa Peer a bisa ku esaki ta un problema hopi serio. Paso parse ku 95% di nos ta kanando rònt ku e feeling aki i nos no ni sa. Dus p'esei mi ta hopi contento cu awenochi nos ta bay hopi mas in depth di e feeling di I am not enough. Sí. Ban papia ora cu manera bo di bo bo mesun experiencia. Ban cuminsa for di nos mesun experiencia. Abo con bo a confronta bo mes cu esey? Cu bo ta canando rond cu e feeling di I am not enough. Enough. So ora mi ta den e workshop cu Marissa Peer ta menciona tur esaki, Bo por imagina pa mi e tabata sinti manera un trein a gewoon pasa dal mi. Dus mi haña mi ta refleha sin ku mi tabata kier i bai bek mane wow, tabata tin un temporada den mi bida ku algu por a pasa pa pone mi sinti asina of planta e simia pasobra segun Marissa Peer hopi biaha e ta algu ku ta pasa of e ta un rechaso ku bo ta mak mi spesifikamente ku ta planta un simia ku despues ta kumsa krese. So ora mi a bai pensa bek, mi a realisa ku ora ami a come out of the closet, e dia ei tabata un dia hopi erg pa mi den sentido ku ora ku mi mayornan a haña sa ku ami no ta into men, dus mi ta mi ta gay, mi ta lesbian. Nan no tabata mucho contento. Es mas, nan a bisa mi hopi duidelijk cu esey no ta aceptabel at all. Anto y nan mi ta sinti como haya mane un mensahe subliminal cu I am not enough, meaning cu tin algo fundamentalmente wrong cu mi. Dus e ta, pa mi splica e feeling di I'm not enough mas concreto, e ta mas mane un feeling di inferioridad. Y mi no ta bisando esaki pasobra mi ke blame mi parents, not at all. Dus mi no ta huzgando niun hende awor akinan. Pero pa mi esei tabata hopi duidelijk ku, oh my God, kisas mi ta kanando ku e feeling aki rond sin ku ami mes tabata bewust di djele. Bo sa si mi por relate, si bo pensa for di ki momento kaba bo por haya esei den bo bida, si bo wak na skol kaba, si bo no hal e voldoende, si bo no hal e tin, e preshon einan kaba por ku ta wòrdu pone riba mucha, por ya kaba duna bo e feeling ku si mi no hal tin, I'm not good enough. Dus e ta un, it's a tricky subject pa nos papia i discuss openly about, pero it begins very soon in a person's life. Yes, i ami ta sinti ku di chikito tambe nos ta wòrdu getraind pa kompará nos mes. Dus nan ta bisa, hey, pero dikon Andy no ta mani su primo? Su primo sí ta haya tin na skol. Of dikon Andy no ta kasá ainda si su prima ta kasá? Exacto. Bo ta wak esei hopi duidelijk en berdad e parti di komparashon i kuminsando for di hopi yòn. Anto einan e simia por ta ta chikito ku a wòrdu plantá. Pero una bes ke sigui añanan ta pasa, mas simia ta wòrdu plantá, e mata ta bira hopi mas grandi. E ta un mata ku eigenlijk bo bo no mester den bo bida. Exacto. I hopi biaha nos no sa mes ku e mata ei t'ei. Dus p'esei ta hopi importante awe ku nos ta papia di e tópiko aki. I mi kier papia tambe over di e sinku efèktnan ku bo por mak mee ora bo no ta sinti enough. So, kuminsando ku number un, bo tin hopi weak boundaries nan. Dus bo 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 no tin grens, nan ta un tiki vaag. Dus ora un persona ta hasi algu ku bo no ta gusta òf pió, ku ta hurt bo, bo no por bisa e persona, hey, stop, òf mi no ta aseptá esaki. Abo aki mak mee algu asina ku bo tin weak boundaries? Sigur, mi ta kere pa hopi tempu bo Pasobra bo ta sali tambe for di e banda di asina ku bo self esteem ta bou, pasobra ku bo no ta sinti ku bo ta good enough to start with. Bo ta bai aktua naturalmente di e forma ku bo ta buskando pa bo haya hendenan ku si ta bai duna bo e validation pa bo sinti ok I'm good enough. Dus bo ta haya bo den situashonnan ku bo ta bai bisa ok na kosnan ku eigenlijk bo no ta agree with, pero djis pa bo fit in. Pa bo por sinti e ora, si mi hasi esei of si mi bisa esei mi ta enough, bo ta hasiel. Si mi pensa manera, na mi pensa un ehempel awor aki. Ora ku mi a kaba kolegio, por ehempel, anto e next thing, logical thing ta ku bo bo ta bai studia afó, bo a kaba, ami a kaba vwo. Anto den famia no ta hopi di nos ku tin vwo komo diploma pa bai sigui studia òf ta haya oportunidat e ora di bai sigui studia afó. Anto den mi kaso ami no kier a bai afó. Pasobra mi. No ta biba den bo. E no tabata pa mi, no ta pa mi. Anto tòg mi a a tuma e desishon, oke, ban ban Hulanda tòg. I atrobe mi no mi no tabata kier, ma bien Aruba di biaha. Ke men deep down eigenlijk bo ke aceptacion di e publico, di bo mayornan, di sociedad en general. Mi ta sali di un famia ku ta hopi e parti di educacion, enseñansa ta hopi importante. Anto bo no kier laga nan down tampoco. No, y mi ta sinti ku den relacionnan tambe esaki ta hunga un rol grandi, no? Na unda ku bo tin un pareha ku ta hasi algo ku ta hurt bo of ku bo no ta gusta of of bo bo curpa mes si paden ta duna bo un señal ku this is not okay, pasobra bo curpa hopi bia ta papia ku bo. Pero tòg bo no ta pone boundaries. Anto ku tempu si ta trese resentimiento i bo no ta happy tampoko. Ke men e seed di I'm not enough den relationships tambe ta hopi harsh. E ta e ta kwam overeen tambe ku loke nos a papia si siman pasá di e parti di self love unda ku bo ta buska e amor di un otro hende. Terwijl ku eigenlijk e mester sali for di bo ku abo tin e amor propio anto djeinan bo ta sigui pa atrae amor den bo bida. Si bo mira esei tambe e parti di e gevoel I am not enough ta pasobra mi ta buskando ku si mi tin relashon ku Jen e ora mi ta good enough. Ke men eigenlijk bo ta buskando e valides di pafó. Di pafó. Dor ku bo ta sinti ku mi no tine di paden i I'm not enough mi ta sinti ku nos ta papiando di self worth. Ke men ta bai un tiki mas deep ku self esteem. E ta gewoon balor komo persona. I si ami tin e relationship i tur hende por wak ku mi ta den e relationship, vooral si mi ta post riba Facebook kada rato, mi ta haña e gevoel di oke, awor mi ta enough. Pero kiko ta pasa ora ku e persona bai laga mi? O mundo ta bien bom. Yes, i nos ta back to the core atrobe, right? Di I am I'm not, not enough. enough. Exactamente. Osea, algo tambe ku ami ta ripará, na e momentonan ku ami tabata sinti mi not enough, kualkier situashon òf kualkier reto ku bo haya, di biaha e promé gedachte ta bai ta, oh, mi ta bai faya. I'm gonna make a mistake, mi ta bai hasi e fout, hendenan ta bai hari mi. Bo sa, Bo anto por e ta. hasta replay den bo kabes, Sí. bo por imaginá kon nan ta bai Bo ta rechasá bo, no? imaginá e kos malo ku ta bai pasa. Dus e ta asina programá den bo ku bo no ta good enough pasobra mi a wak riba social media, por ehèmpel, Jenna hasi un bon presentashon, ey wow, ami no por bai hasi e mesun kos. Anto mi a hink'el di biaha den mi sistema, den mi identidat, Ku mi no por hasi sierto kosnan. I si, i hopi biaha ora bo tin un idea nobo mes ku ta tremendo, tòg bo tin e stèm ta bisa bo, pero ken Bo no ta bai abo hasié ta? tampoko. Pero ken abo ta pa bin ku e konsepto ei? Ken bo kere bo ta? Eksakto. Dus nos ta laga e idea ei drumí, pero esei ta e mesun, mesun seed di I'm not enough. Sí, i Ta e mi ta mesun kere seed. e, si bo ta un un manera pa bo chèk esei pa bo mes awor aki si En berdad abo tambe ta haci bo mes e pregunta ei hopi frecuentemente. Mane drentando cu fear, drentando cu doubts, drentando cu puntonan cu bo ta convence bo mes cu bo ta bay fail. Imagina bo. Cu esey ta un tape cu ta keda replay den bo cabeza. Te na e punto cu bo gewoon no ta tuma accion. Dus bo ta bai rekonosé esei tambe un, esei ta un di e efectnan di si bo tin e feeling di not being enough. Si bo tin hopi idea, bo tin hopi kosnan ku bo ker accomplish den bida anto bo no ta hasi nan pasobra ku bo ta pensa mi no por bai hasi nan bon tòg. Esei ta un clear sign E ta un ku clear sign. bo tin e feeling di I'm not enough, ke men si. Òf ku bo ta pensa di biaha okay no I'm I'm gonna fail. Ami ta hasi hopi biaha ku Hendenan ta bin serka mi, of mi ta coach Reina, etcetera, of bia mayornan tambe ta bin. Anto nan ta wak ami, anto di biaha nan ta pensa, of ta pidi mi disculpa. Ami ta pensa, dikon ta pidi mi disculpa? Sorry, si, pasobra mi no haya chance di peña mi kabei, mi no haya chance di pone make-up riba mi kara, mi no haya chance di Whatever, this or Pero that. esaki ta djis paso nan a wak bo? Paso Anto nan a nan wak ta ami. pidi sorry. Aha. Imagina Dus bo ta esei. esei asina e e bo ta ripará tambe ora e e parti di I'm not enough, mi no ke pa Andy bai bisa mi ku mi falta make-up, mi no ke pa Andy bai bisa mi ku mi kabei ta mahos, mi no ke pa Andy bai bisa mi mi Claro. wenkbrauw no ta un Ja. bista. Imagina, pero asina diep e por bai i asina ta signs atrobe ku nos ta laga saka di pafó, no? Ku hey, maybe mi tin e feeling ku mi no ta enough. Pa mi un otro sign ku bo ta sinti not enough ta ku bo ta unhappy di paden. Dus ku por ta asta di pafó bo bida ta mustra manera ta perfecto, ku bo tin tur kos ku ta suppose di ta checked off e list, right? E trabou, e award, e pareha, e kas, e auto nobo. Pero tòg di paden bo ta sinti ku algo no ta. Gewoon bo no ta happy. E fasioso ta ku ora bo ta sinti atrobe onbewust ku bo no ta enough, hopi bia bo ta kis sierto kosnan a base di opinion di otro hende. Sigur. Kiko abo ta suppose di kumpra, ku ken abo ta suppose di ta. Paso deep down nos ke e validez di e persona. Si. Bo sa algo ku ta hopi interesante pa bo splika, anto Por ta e ta interesante, por ta no. Pero pa bo splika ku eigenlijk si nos mira di e mundu ku ami ta sali afó, ku ta e parti mundu di beyesa, mundu di moda, e parti einan e mundu ei ta draai riba e gevoel di hende sintiendo ku nan no ta good enough, tanten ku nan kumpra mi produkto, tanten ku nan usa mi produkto, tanten ku nan bisti tal manera. Dus bo sa e ta e e Pa mi mes e ta un e ta un confronting situation unda ku bo ta mira eigenlijk ku ami tambe tabata fout bezig of ta fout bezig den e parti kinan. Pasobra mi meta ta pa encourage and empower others, anto terwijl den un forma ku mi mes no tabata sa mi ta bezig ta kibrando nan. Indirect. Indirect. Dus onbewust. I mi mi ta komprende kiko bo ke men, mi tambe mak mee of ta mak mee esaki ora mi duna mi kurso real estate selling. Na unda ku mi ta wak un patron i by the way p'esei mi a traha e kurso Mindset Reset pasobra mi a wak un patron di hendenan ku ta partisipá ku e idea ku mi ta bai bende real estate ku ta e produkto di mas karu ku nos tin riba merkado mi ta bai gana hopi plaka anto una bes mi gana hopi plaka mi ta bai ta popular mi ta bai haña rèspèt hende ta bai atmirá mi mi por kumpra e outo basically E screaming voice di I am not enough, anto una bes mi bende real estate, anto Jen ta bay siña mi tur e trikinan, mi ta Mi gana bon eventually Bon placa. Bon placa, right? Pero ora eventualmente mi ta enough. Anto esey ta hopi painful pa wak. Paso e ta un patron cu ta come over and over. Anto bra e tin biaha bo ta puntra bo mes, mi kier ta parti di esaki? Si. E ta mesun cos tambe cu nos a bisa siman pasa e parti di self love. Te ora cu mi achieve cierto cos, e ora mi ta bay ta good enough. Uf, yeah. Te ora cu mi tin e auto eynan, e ora mi ta bay ta good enough. Te ora mi tin e cas, mi ta bay ta good enough. Te ora mi ta casa cu yu, no niet eens casa so. Te ora mi ta casa cu yu plus pool, e ora mi ta bay ta good enough. Pero then again marketing Ta, wow, marketing su foundation ta traha riba trigger e feeling di no ta enough. Sí. Y e ta un topic hopi sensitive. Ami mes ta un marketing coach. Dus ami sa tur e strategianan, tin hopi fancy strategies, pero at the end of the day, si bo echt bay to the core, e companianan hopi grandi cu ta hopi successful, tin e un sistema di approach. Con mi por trigger e persona su bashi, y cu bashi mi ke men e feeling di I am not enough, y con mi por convence cu ora ke cumpra mi producto, e ora e ta sinti enough. E ora ey. So un simpel ehempel. Si, e ora ey. Dus un simpel ehempel. Ban bisa nos ta bendiendo un Nutribullet. Op zich bo por djis papia di benefits nan, e ta, bo por traha smoothies, hopi lihé. Pero at the end of the day nan ta mustra bo un propaganda unda cu Jane a cumpra Nutribullet y Jane den un luna door cu ta bebe smoothies nan healthy awo a baha cinco kilo. Y awo Jane ta happy. Dus bo ta wak e por ta Jane ta sad, E ta Jane ta sad happy. prome. Semper e before and after ta un sad face y cambia bira un happy face despues. Una bes a baha e peso. Si. Pero kico nan ta linking eigenlijk den momento? Bo no ta good enough awo. Juist. Pero una bes bo cumpra Nutribullet anto bo baha e cinco kilo ey, anto e ora ey bo por ta mane Jane, pasobra Jane ta good enough. Juist. Pero esey ta na un nivel asina indirect. Pero esey ta e marketing strategy cu ta wordo usa. Bo por imagina esey? Si, mi por, mi, mi ta comprende completamente. Ta mescos den mundo di, di paña, etcetera. That is so last season. Uf. Esei no ta in latest collection. Esei, bo ta echt bisti esei? Ku ta AKA bo no ta good enough No. si bo tin e collection Af ei di, bisti. di tal tienda bo a kumpra bo paña, amiga, bo por stop. Yes. Ke men, si bo wak bon, si bo wak bon tin un, un, un tas ku un marka, eigenlijk kiko bo ke stral uit ku esei? Sí. Kiko abo ta kere, Andy? Bo ke stral uit ku si mi tin e marka asina grandi printed, ku tur e patterns nan ku bo por wak from space. Kiko ta e message ku bo kier manda eigenlijk? Ku bo ta good enough. Danki. E ora ei. Sí. Bo ta buskando e validation, ta bisa, okay, no, I'm good enough. Exactly. So, atrobe signs nan, bo ta unhappy, bo tin weak boundaries, i si nos bai na di tres, bo hasta por choose e wrong partner. Kon abo ta kere, Andy? Mi ta kere, mi sa. Ya ku bo sa, i bo ta willing pa konta nos. No, bo sa, bo, bo, si bo no ta good enough by choosing the wrong partner, bo ta eigenlijk, hopi bia, bo, bo ta bai grab e prome persona ku bo haya. Ja. Sin evalua further. Su Sin wak si boso ta karakter. compatible or Ja. not. Anto bo ta bai basa e ora bo relashon riba ku mi mester keda ku e relashon. So si ami no por mantene un relashon, I'm not good enough either. Ja. Dus e idea tambe ku bo ta single and happy no ta dor ku socialmente, culturalmente nos ta wòrdu gebrainwashed ku bo mester tin un pareha pa bo ta enough. Nee, mi ta bisa bo, pasobra esei tambe ta hinká den bo sistema tambe ku hendenan ta bai judge bo, asina ku nan wak bo edat ta subi, anto bo ta single. I vooral sin renchi, no? Bo sa, e ta un mentalidat antikuá ku atrobe bo no por kulpa hende pa pensa Pero e asina, pasobra e ta idea di hinká den nos sistema. Sí. Ku Pero e idea di what's wrong with you? Sí, What's sí. wrong with you si bo ta single? Dikon Dikon, yu hende no kier bo? dikon, bèrdat? Yun, Ja. yun hende no ta gusta bo? Dikon? Anto bo ta bai hinka inseguridat den bo tambe. Sí. Pasobra ora ami ta bai pensa, pero ta kiko tin malo ku mi? Dus why am I not enough, Sí, right? sí. So choosing the wrong partner ta painful tambe, no? Pasobra bo ta keda den un relationship for the wrong reasons. Bo djis tin e un bashí einan i a base di e un bashí ei bo ta kis bo partner. So, uf. Esei ta atrobe den un geval ku bo bo no tin e gevoel di ta enough. Ja. Dus klaro tur loke ku nos ta papia no ta konta aplikabel pa tur hende tampoko No, no, mesun no, no, kos. no, no. E ta Den ègt geval aki una. nos ta papiando di personanan ku tin e gevoel di no Yes. ta enough, no ta sufisiente, bo por tuma sierto desishonnan ku despues eigenlijk una bes ku bo yega na e nivel ku bo sa bo worth, bo sa kiko bo balor ta, bo ta bai look back anto pensa mi no mester a hasi esei. Yes. Of e mihó. Desishon no tabata esei. Yes, y hopi hende ta puntra mi tambe, mane, Pakico boso topiconan tin di haber cu being unfuckwithable? Well, this is the foundation. Sa bo balor Sa kier bo men balor. being unfuckwithable. Cu un hende no por throw bo off ni duna bo algo cu bo no merece. Pasobra bo sa miho cu esei. Sí. So, interesting points nos tin kinan tambe cu bo ta choose the wrong goals. Meaning cu ora cu bo ta sinti di paden cu bo no ta enough, bo ta bay kies bo metanan solamente basa riba yene bashi ey. Ke men si mi, laat mi usa un ehempel di mi mes. Si mi kies tal studie, anto mi slag di e studie ey, anto mi tin e diploma, anto e ora ey mi ta enough. At least di pafó, mi ke men sociedad ta perceive me as being Anto enough. Nemi ta puntra bo, ken ta bay bisa bo cu bo ta good enough? Niun hende, no directly. Ken ta bay bisa? Ken? Ja. Esei ta un tremendo pregunta pa puntra. Pasobra na ken su standards nos ta midiendo, right? Ja. Pero abo tin um, experiencia ke esei, choosing the wrong goals? Dus ku bo a sinti ku ever bo a kore tras di un meta ku tabata eigenlijk... Manera, manera ku mi a bisa e parti di estudio. Ami no tabata kier bai Hulanda. Anto ora mi a pone esei, esei ta bira mi goal ku mi tin ku bai. I bo, ora ku mi a yega nan, anto mi a wòrdu konfrontá ku e realidat ku it's not gonna happen. Pero pa un aña mi a sinta promote esei, pa un aña mi a a Prepará pa esei. Prepará mi mes pa esei. Anto pa na e momento ku mi yega einan, anto mi wòrdu konfrontá ku e gevoel ku no, this is not you. E ta kibra bo. I e ta kibra eigenlijk bo famia tambe, pasobra ku in a way bo no a accomplish bo goal. Bo goal eigenlijk, Hendenan rond nan di bo goal. no ta no ta eigenlijk no tur ora ta pensa si e goal ta e miho decision pa bo of e miho goal pa bo. No, e ta un goal. Si bo no haal un goal, bo a fail. Yes. E un goal ei, abo ta voel un failure. Sí. Pero mi ta kere locual bo a menciona ta un key thing, cu si e goal no ta sinti, pasobra abo a sinti cu this is not for me, anto e ora ei bo ta bo ta choosing algo pa yena un bashi. Probablemente ta e I'm not enough, pero e ora ei esei no ta trece happiness. Dus atrobe choosing the wrong goals pa mi, ami ta wak e hopi um clearly tambe ora mi ta duna e curso real estate selling, cu hopi hende ta bin cu e mesun idea di mi ta bende hopi cas y mi ta gana hopi placa. Ja. Y at the end of the day nan por logr'e, pero mi ta wak cu toch ta ta falta algo, nan no ta happy, semper cu mi papia cu nan tin mal beis, algo ta bini Ja. malo, Ja. mus ta un tiki depressed. Dus e ora mi ta vraag mi mes af, dikon bo ta chasing e goal i si e goal i aparentemente... Ta causing... Sí, ta causing painful thoughts. No, e no ta the right goal e ora. Anto si bo wak manera por ehempel, ban papia un goal ku hopi hende tin. Mi tambe tin e goal ei. Mi tabata tinel e mas fuerte kompara ku awo. Awo ku mi ta on the journey to echt to becoming unfuckwithable. E goal di e perfect body. E abs tambe. Sí. Sí. Lucha, bo mata bo alma pa, pa bo, pa bo ta fit, pa bo ta flaco. Ten koste di tur kos. Ami, mi ta kòrda un biaha na skol, mi a kai flou. Pasobra gewoon mi no tabata kome. Pero esaki ta pur pa bo baha peso lihe? Pur pa mi baha peso. Pasobra e ora ei mi a pensa, ok, aha, e ora mi ta bai fit in. E ora ei nan ta bai, bo sa, nan ta bai take me into consideration. I nos tin hopi motivation tambe based riba esei, no? Meaning ku lanta trempan, pusha bo mes, exercise, si bo tin doló, sigui pusha, ignorá e doló. Eigenlijk indirect nan ta bisando ku bo no ta enough awo. Dus un tiki exercise no ta bay workout. Bo tin cu echt mata bo curva, make sure bo tin e perfect body. Anto indirect bisando bo e ora y bo ta enough. Y nos por wak e patron tambe di hendenan den mi opinion cu tin hasta e curva perfecto. Pero toch nan no ta wak e. No. Toch nan ta straal uit e energia di I'm not enough. Di rechazo. Dus esey ta hopi bia ora bo ta buscando e validation di pafó cu ora mi tin e curva perfecto e ora mi ta enough. Dus e tabata un battle pa mi mas fuerte ku e ta awor aki. Awor aki mi ta sinti ku mi ta na un otro level pa e banda einan. Unda ku eigenlijk e parti di kon bo kurpa ta mustra no ta mes importante ku kon bo kurpa ta sinti. Dus e parti di e ta saludabel ta hopi mas importante awor ku tin e medida perfecto, ku tin e peso ideal, ku tin e absnan ku mi nunka wak den mi bida. Mi ta wak hopi six packs pero no eseinan. Pero atrobe mi no ta bai laga esei e ora kita mi estado di ta contento cu mi mes. Y pa acepta bo mes, actually. Sí. Mane cu bo ta, y sa cu bo ta enough, mane cu bo ta. Sí. Y no tin di haber cu cuanto mi ta pisa. Ni ki color mi cabey ta, si mi tin wowo berde, wowo bruin, being enough ta fundamentalmente aceptando cu mi tin balor como persona. So esey ta hopi bunita. Sí. Si mi duna otro ehempel, bo sa den e mundo di beyesa cu bo ta sali aden, nan ta bisa, si bo tin frenta grandi, bo mester pone bangs, bo tin di pone puyino. Ken a bisa esei? Si bo horeanan ta para un tiki, bo nunka por bai mara bo kabei pasobra bo ta bai highlight bo horea ku ta un tiki pará. Si bo lepnan ta muchu fini, bo tin di pinta over di bo lepnan ora ku bo ta poniendo lipstick pa bo mustra ku bo lep ta mas grandi. Pakiko eigenlijk bo tin di hasi e kone? Si ta asina bo kurpa ta, esei ta abo. Esei ta hasi bo úniko i diferente. Abo, e mundu di beyesa a pone bo sinti ku si bo horea no ta tal forma, bo boka no ta tal forma. I jammer genoeg nos mes ta duna e mundu di beyesa e forsa einan tambe. Vooral awor ki riba social media, wak ken ta e hendenan ku tin mas followers. Ta e hendenan ku juist ta papia erover, over di esei i i pone bo sinti ku bo tin ku zorg pa bo lip ta asina aki, otherwise e no ta bunita. Exactly. E kasi ta bira un movement tambe. I esaki ta e hendenan ku nos ta look up to as a society, no? Meaning ku anan ta perfecto, aunke ni anan no ta perfecto, pero nan ta poniendo un standard ku eigenlijk, first of all, no ta realistico i di dos, fundeshi di e mensahe ta You are not enough. Sí. O si bo no hasi e cambionan, si bo no hasi manera cu ami ta hasi, si bo no tin e cantidad di followers cu ami tin, you're not good enough tampoco. Exactly. Dus basically, awor aki na bo balor propio ta wordo midi cu un number di cuanto followers bo tin, cuanto hende ta comment, cuanto hende ta like. Parece cu the like button awor aki nan ta pone magic. Sí. Y ami no ta eens cu esey si, Andy, pasobra nos no por midi nos balor propio na cuanto followers nos tin. Atrobe nos balor propio ta bin echt di bo balor di paden como persona, cu followers, sin followers, cu extra kilo, sin extra kilo. E ta, e ta, e ta fácil atrobe pa bo bisa, pero nos ta consciente tambe que no ta pasa di un dia pa otro. Un dia pa otro, no. Cu bo ta bai yega na e estado einan cu bo ta bai sinti asina bon di bo mes di bia. Pero mi ta kere e ta hopi importante pa bo realisa si Dus si bo ta mira e podcast aki, enton e ta pone bo pensa un tiki riba bo mes, yegando poko poko na e realisashon ku por ta bo no ta 100% kontento ku bo mes. Ta momento pa bo bai focus riba bo mes. Exactly. I no bai buska e felisidat òf e parti pa ta kontento sea ku un otro persona. No pone e responsabilidat einan den man di un otro persona. Exactly. Sino kuminsá na abo. Bo mes. Pasobra buskando e kambio di pafó no ta kambia kon abo ta sinti di paden. Cual ta hopi interesante pasobra e nos di cinco punto ta cu eigenlijk ora bo tin e feeling di I am not enough, hasta onbewust, nunca bo no por ta bo mes completamente. Y nos a papia di esaki si mi no ta era siman pasa, right? Si. Dus cu bo ta sinti bo tin un mask constantemente, dus bo ta sinti cu bo ta adapta na e grupo aki, bo por adapta na bo hefe, bo ta adapta na bo pareha. I ami a menshoná siman pasá ku ami ta tin esei den sales, dus ku mi mi tabata asina proud ku mi por adaptá na tur hende ku tin un karakter keto, ku tin un karakter extroverted, pero at the end of the day mi ta pèrdè un tiki ken ami ta. I i esei. Bo ta un actress. Sí, bo ta un actress. E ta letterlijk the show must go on. Tres, dos, un, lights on, camera and we're live. Pero esei e ta eigenlijk, bo ta gewoon actuando pa kada scenario ku bo haña. Sí. Bo sa, it's tiring. E ta exhausting. E ta exhausting. Si bo mester keda pretende di ta un hende ku bo no ta. Pasobra bo tin, it takes effort pa bo por kòrda kon bo tin ku papia, pa bo kòrda kon bo tin ku aktua, kiko bo mag di bisa, kiko bo no mag di bisa. Pasobra bo tin asta pensa kon bo mag di pensa. It's tiring. It's tiring. Bo ta cansa. Bo no ripara cu bo sa um, eigenlijk ba dromi bon. Bo tin un siman ta dromi bon, pero toch bo ta cansa. Sí. Esei ta un cansancio pero mental, no? Sí. Cu tanto cu pa pensa, mi tin cu adapta na esaki, adapta na esei. Ke men, mi pregunta na bo ta, si, si bo ta sinti cu bo no ta bo mes completamente, cu constantemente bo tin cu adapta, Andy, esei ta un sign cu... Esei ta un señal. Sí, esei ta un di señalnan tambe cu tin un simia enanan di I'm not enough. Sí. So nos tin ki nan tambe poni e importancia pa sinti Enough. Enough. Dus dikon eigenlijk ta importante pa sinti enough? So, e prome punto ta ku bo ta resilient. Nunca mi por haya un pro, un, un, Un otro palabra palabra na pa esei. papiamento. No, m'a purba na spañó, nada. Abo por Pero purba splike, splike? splike. Resilient ta ora ku bo ta haña obstáculonan, bo ta haña rechazo, bo ta haña um, hopi kos ta pasa. Pero tòg bo por lanta bèk hopi lihé. Ke men bo ta haña sla. Hopi hende ta pensa, ai, un hende ku tin hopi balor no ta haña sla. Si no ta bèrdat, Andy, bo ta haña sla, sla, sla. Tur hende ta haña sla, pero tur hende ta deal ku e sla na un forma diferente. Exacto. Anto un persona ku ta sinti ku I am enough no ta bai laga e sla einan determiná ku e ta fout of e tin algo malo, e tin un defect of e ta baha su balor. No. Juist. Keyword. Dus ora bo haña un sla, bo no ta pensa, tin algo fundamentalmente malo ku mi. I am enough. Mi ta lanta i mi ta sigui. Un hende ku tin e gevoel di I am enough ta semper willing pa siña. Yes. Di tur situashon. Yes. Di Kada gòlpi òf opstákulo e ta mir'el ku e ta un oportunidat pa siña. Eksakto. I bayendo bèk na ora mi tabata bai LA, ku mi tabata rondoná di ègt e top entrepreneursnan, psychologistsnan, celebrities. Mi a ripará e un kos ku ta vale òp ku kada un di nan tin, ta e belief di I am enough. Dus e ta hopi opvalend. Anto mi a pensa, kónchale, si nan tine, ami kier tine tambe. You know? I nan ta konta tambe di tur e biahanan ku nan a fail. Sí. Anto ku pride. Success ta built on failure. Exacto. Nan no tin ni bergwensa di dje. Nan ta proud pa bisa ma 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 tres kompania bai bankrupt i esaki ta mi di kuater. Ja. I e ta basta successful. Ja. E fundeshi ta I am I am enough. enough. I am Yes. enough. Anto once you're enough, bo no ta ashamed of yourself. Exactly. Bo ta aseptá bo mes i yegando na di dos punto, bo ta immune na rechaso. Ja. Uf, esaki ta un di mi favoritonan. Gewoon, wa, e fundeshi di I'm not enough ta hasi ku bo tin miedu di rechaso. Rechaso meaning ku si e persona no ta gusta mi of e no ta asepta mi, basikamente mi Abo ta un ta fout. outcast. Sí, Abo ta ami fout. atrobe tin algu malo ku mi. P'esei e no gusta bo. Exacto. Pero si bo ta immune na rechaso, ta pasobra bo sa ku abo atrobe no sta papiando fundamentalmente bo balor komo persona ta intacto. I si nan rechasá bo, nan ta rechasando por ta un abilidat, un proyekto, algu ku ta lòs di bo identidat. Si bo por get e pida ei, e ta mind blowing. Pasobra e ora yu hende no por rechasá bo fundamentalmente komo persona. E ta mesun kos kon bo ta deal ku krítika. Si bo ta tuma el personal of no, of si bo por laat los y, y, y bai mas diep eigenlijk, con lege bo ta analisa e critica tambe cu bo ta haya. Sí. Y keyword cu bo bisa analisa. Analisa e critica. Pasobra hopi biaha bo ta haya critica, pero tin hende tin intencion destructivo tras di nan critica. Sí. Y bo mester por mira esey di un forma lihe. Anto realisa cu ok it's not you, no ta abo tin e issue, e tin e issue, e tin un inseguridad cu e kier refleha riba bo. Anto gewoon acepta esey, anto ora bo no ta worry cune. Sí, bo ta move on, Sí. paso E ta there's djis nothing wrong with sí, you. e ta djis algo destructivo, mi no mester esey den mi bida, nos por sigui even goed. Exacto. Y mi tin cu add sí, cu hopi biaha ora nos ta haya feedback, nos por haya feedback cu bo por us'e pa crece. Pero tin hende ta bai stret na bo identidad. Gewoon, you suck, abo a fail. Ke men nan no ta papia di abilidad, nan no ta papia di algo los di bo identidad. Y ora bo sa cu bo ta enough, bo no ta tum'e personal mas. Pasobra ora un hende ta ataca bo identidad, e no tin feedback concreto pa bo crece. So, I am enough ta un foundation echt super, super strong. Sigur. E di tres punto nos a actually cabi mencioné, immune na critica, el a flow cu el a sali fundamentalmente. Sí, sí. Pero e ta, e ta, e ta un fact cu, cu bo tin cu laat los di, di loke hende ta bisa, ta bepaal Kon abo ta sinti. Awo, we have to be honest tambe ku nos ta humano, ku nos tin feelings i ku feelingsnan ta get hurt lihé. Pero e abilidat di analisá e partinan lihé i bisa ku no, e persona aki no kier yuda mi mehorá algu, sino e djis kier kibra mi, Anto e ora bo ta laat los di dje. Sí, bo ta let it go di biaha. Bo ta let it go. Anto bo ta bai pone atencion y pone hopi mas balor na momento cu bo ta ricibi critica constructivo. Y op een gegeven moment bo ta bai yega na e nivel tambe cu bo kier critica constructivo. Bo ta pidi p'e. Bo kier esey. Pakico? Pasobra bo tin e gevoel cu mi kier siña di tur cos. Exacto. Mi kier mehora cada biaha. Anto bo no ta tuma el na malu. Bo no Yes, e bo no ami tin e e e miedo einan di di risibí un krítika. I esei ta e bunita di e fundashon di I Am Enough. Pasobra ama mak mi esaki ku mi kurso Mindset Reset m'a kuminsá na aña pasá, m'a kuminsá na yüli si mi no ta hera. Kada kurso ku a kaba mi a puntra pa feedback. Semper mi ta puntra kiko bo a gusta? Pasobra bo mester nos tin un masaje kiko bo sa kiko bo a gusta y kiko mi por mehora y a base di e feedback ku mi ta haña kada kurso mi a adapta, mi a ahusta pasobra mi sa ku e feedback ta pa yuda mi fundamentalmente y ya bo no ta sinti mas ku e ta un atake bo sa in your soul personalmente you know. Mi por acorda di berdad going back in my life pa hopi bia mi tabata sinti mi attacked. Den cualkier situacion cu ta, na scol, na trabao, na gewoon cu friends, gewoon cu famia, bo ta always on the defense. Semper bo, mi mente e ora tabata ta, ok, mi no ta ni eigenlijk scuchando bo completamente, pero mi ta djis pensando con mi tin cu defende mi mes. Sí. Dus mi ta dizendo bon scucha mas. No. Yeah. Kiko ami tin cu laga bo comprende y splica bo cu sí. mi ta good enough. Sí. Pero ora mi, ora bo tin e fundeshi di I'm enough eigenlijk, bo no ta ni bezig mentalmente no. cu e conversation e mas. No. Bo ta actually no. poniendo atencion. Mani kiko mi, kiko e persona ta bisa mi y, y por tal lo cual que te bisa bo ta gold y bo ta aplique dibia. Sí. Dibia. Y eigenlijk atrobe e parte di E ta, e ta, e ta bo, bo ego, e ta bo, um, bai e palabra ora aki. Um, bo pride. Uf. Bo pride. Ta, bo no ta touch bo pride e ora mas. Mm -mm. Of tin hende ta bisa, no, pero bo sa, ami djis ni un ego masha grandi mes. Mane ku nan ta proud di dje tambe. No. Pero bo ta echt indirect bisando ku eigenlijk I'm not enough. Paso tur kos bo ta asina defensivo. No, e persona, ey, bo tin ku hou rekening kuné, paso E tin un karakter masha fuerte mes. Sí. En indirecto ta bisando ku e no por tuma feedback. Pasobra Sí. ku e tin un simia hopi Juist. grandi. Ai, berdad. Di I'm not enough. Bo no por papia kuné. No. Pero e E- tin e un no ta karakter eigen- fuerte. e- E ta, e ta, e ta sens- e tin un karakter masha fuerte. Nos ta Ami- make up excuses pa hasi okay. Nos ta justify it. Sí. So p'esei ta bon ku nos ta having this conversation. So this needs to stop. It's not okay. It's not okay. So esaki pa mi ta e foundation di being unfuckwithable, right? Dus tur lokual nos ta menshoná. Bo ta resilient, bo ta immune na rechaso, bo ta immune na critica y bo ta focus riba progreso, no perfeccion. Pero nos a menciona caba, bo ta hañando feedback. Ke men bo sa cu bo no ta perfecto. Ama mak mi esaki cu mi curso. Prome biaha cu mi a duna e curso di real estate selling, Andy, mi ke sa mas suck, honestly. Mi ta ta willing pa admiti cu mi ta ta nervioso, mi a lubida un par di cos, un como a splica malo. Hasta e studiante bisa mi, Jennifer, mi ke sa e cosa no ta klop. Vergüenza. Pero guess what? Pero bo no a stop. Pero bo no a stop. Bo no a pasobra esey a pasa bo, bo no a sigui cu e curso mas. No. Paso mi sa cu mi ta enough. Y ora bo sa cu bo ta enough, bo ta siña di bo foutnan. Y gua, guess cua formula mi ta haci fout nunca mas. Nunca mas. Right? Yeah. So, e mentalidad di progreso, no perfeccion, pa mi ta, uf, e ta strong, paso hopi di nos, ami a word gebrainwashed antes, cu mane cu bo sa con cos ei for, e mester perfecto di bia. Abo no, bo no ta tin idea di, si e no ta perfecto. Sí, because you're not allowed to make mistakes. Mistakes are being qualified as failure. AKA? Not enough. Exactly. Osea, no, no bon suficiente y terwijl cu ta net omgekeerd. Bo mester di e failures nee pa bo por grow. Yeah. Tur research ta mustrando cu succes, e pilar di succes ta basa riba failures. Ja. So e idea di tur con mester perfecto pa mi gewoon ban tira esey in the trash y focus riba progress. Y con bo ta focus riba progress? By knowing I am enough, locual mi ta ricibi ta feedback. Y no ta bisa nada di mi balor fundamentalmente. Sí. Right? So esey ta e puntonan di ta unfuckwithable cu e puntonan cu nos a menciona. Y awor aki nan nos si papia di cinco tips con pa actually traha riba e gevoel di I am enough. Pasobra ta hopi facil pa papia over di e teoria, pero nos kier ta algo gewoon aplicabel di biaha. Ami ta kere e ta hopi importante pa pa bo realisa cu bo ta enough. Anto dicidi cu bo ta enough. Pa mi esey ta e first step. Gewoon mentalmente dicidi. Dicidi I am enough. Enough. Mi ta suficiente. Dus e ora, una bes cu bo a haci esey no ke men cu bo ta enough caba of bo ta na e nivel eynan caba. Pero bo ta poniendo bo mente den un cierto mindset cu e ta sali semper for di e punto di bista cu I am enough and I am learning and I am growing. Pasobra si bo no bisa of sali for di punto di bista acepta y tuma e decision cu mi ta enough, bo ta bezig cu e contrario. Yes. Cu I am not enough. Anto era tur pensamento ta bay lead to Keda na e mesun kos ku I am not enough. I bo ta bai keda haya e mesun excuses nan, e mesun motibonan pakiko pa justify tambe ku bo no ta enough. Dus awor aki kambia di biaha den bo sistema, disidí di biaha ku I am enough, mi ta sufisiente. I esei ta e filter nobo ku bo lo tin e ora ei, pasobra ora ei tur kos bo ta wak ku e lens di, hmm, e persona ku approach mi kinanan, do I deserve that? Pasobra ami ta enough, pero e persona aki su trato. Dus e filter nobo ku bo tin ta amazing, pasobra bo ta asta kumsa wak realidat diferente. Sí. Anto pa haciele mas fácil eigenlijk skirbiele un caminda. Yes. Of skirbiele varios caminda cu bo ta wak mas cu un biaha pa dia mes. Sí. Mi ta suficiente. Sí. Pasobra nos ta e e por ta hinca asina diep den bo e pensamento cu bo no ta suficiente cu bo no ta bay kere cu bo ta suficiente tampoco. And then you need reminders. We all need reminders. P'esei den mi curso Mindset Reset m'a actually bin cu un sticker, mi no sa si bo por wak e bon guys. Sí. Pero e ta bisa mi ta suficiente y ama plak'e den mi spiel di baño, pas'e ora y hasta onbewust, si mi no ta bezig ta wak e mes conscientemente, mi por corda mi mente cu mi ta suficiente, pasobra mi kier pa esaki ta e fundeshi di mi pensamentonan mainta, anochi, atardi, it doesn't matter, marduga mes. Pero bo tin cu remind bo mes constantemente, si por bis'é duro, mi ta suficiente, lanta bisa esey. Pasobra bo kier pa esey ta e foundation di bo thoughtsnan y di bo dia y di e trato cu bo ta ricibi. Sí, dus dicidi ta uno y tambe keda corda bo mes Sí, cu bo ta reminder suficiente. Constantemente. Anto esey di biaha ta duna e shift atrobe cu bo ta bay wak mundo diferente. Correcto. Bo ta bay wak Bo bida realidad diferente. ta full otro. Bo ta hasta cumsa ripara Tratonan ku kisas bo no meresé. Ku awor ku e mind, e filter nobo ku bo tin di I'm enough, e ta konsidera opvallend. I pa mi algo ku ta yuda masha hopi mes, ku ta punto number dos despues di disidí, ta ora ku e feeling di I am not enough mester kick in, pasobra Andy nos mes ta hopi honesto, e no ta un kos ku bo ta disidí awe anto nunka mas bo ta bay sinti e feeling. Nos a menshoná na begin ku esaki ta eigenlijk un pandemia. Yes, e ta un issue ku ta echt deep den nos ku nos tin ku poko poko. E pandemia aki no ta dos vakuna ta bai yud'é. No. Lastimamente no. So, pa mi awareness ku bo ta sintiendo e feeling di not being enough ta hopi importante. Hopi biaha nos ta interpreta e feeling di not being enough komo anxiety. Ja. Dus, pasobra pa splika kon e ta sinti tin biaha ta moeilijk, pero hopi biaha e I'm not enough ta e fear of rejection ke men den sentido ku bo ta kumsa sinti manera hopi hende tin e ora ta nan so. Anto nan ta pensa ku no mi mester trahando of mi ke wak Netflix of mi tin ku lesa un buki of mi mester riba mi cel. Dikon? Pasobra e feeling di sinta un rato keto ku bo mesun thoughts e no ta enjoyable, right? So e feeling ku bo ta haya, si e ta hopi confrontational. Anto una bes bo haya e feeling di anxiety enanan, Treciendo awareness den senti, ami ta gusta e triki aki. Si mi sinti e feeling, mi ta pone un awareness, mi ta pone un color na e feeling. Anto mi ta bisa mi mes, ey Jen, bo ta sintiendo e feeling di I'm not enough, pero mi ta duna un color blauw pasobra ora mi mente ta mane oh, e ta algo los di mi. Anto ora bo ta detach di e feeling, anto mi ta ripiti locual Andy a bisa, mi ta dicidi atrobe I am enough y mi ta afirma cu I'm, I am enough y mi ta kies pa no sinti e feeling ey mas. Sí, e ta e reminder einan mester keda. E mester mester keda. Na e momento ku pasobra atrobe nos a menshoná tambe ku bo ta manera Jenny me a bisa bo ta bai haya bo den situashon ku bo ta challenging bo mes einan atrobe ku e gedachte einan if I'm enough if I'm enough or not. Pero na e momento ei juist e reminder mester kick in. E ta n'e momento ei ku bo bo a realisá ku bo ta kayendo atrobe den e parti di sinti I am not enough, bo tin di realisá tambe ku gepaard ku esei ta bai bin mi reminder ku I am enough. Exacto, dus e parti di gewoon disidí i afirmá ta gewoon super nice, pasobra bo ta aware ku mi tin e feeling, Pero bo ta korektá e feeling di biaha. Kimen e feeling no tin ku tuma bo over, dominá ful bo bida, si abo por korekt'é, anto remind bo mes ku bo ta sufisiente. Bo sa hopi biaha nos ta nos ta e reminder ei, nos ta e reminder ei pa e personanan ku nos ta stima. Dus nos ta kòrda nan semper ku no, pero ami ta stima bo manera ku bo ta. Exacto. Bo ta sufisiente, bo ta bon manera ku bo ta. Anto Yet, ora ku e yega na bo mes, bo no ta papia asina ku bo mes. Esei ta deep, bo kabi trigger algo den mi, pasobra e ta bèrdat. I hopi biaha asta ku asta ku un amiga. Sí. Nos ta bisa nan bo sa bo faya, mi ta It's okay, aseptá it's okay to bo. make mistakes, ta humano bo ta, anto. Bo ta pamper nan, comfort nan, i anos ta asina harsh ku nos mes. Sí, wow. Dus bo tin ku eigenlijk e e tone of voice ku bo ta bai komuniká ku bo mes tambe, Bo tin di cambi'el y haci'el e manera cu bo ta papiando cu un hende cu bo ta stima. Pasobra eigenlijk si bo no ta haci esey, e ta un e ta un momento pa refleha tambe paso e ora con con halto bo nivel di di amor pa bo mes ta. Yes. Dus atrobe e accepting bo mes pa mi ta echt un di e foundationnan tambe di ta unfuckwithable. Paso una bes bo ta acepta bo mes, bo tin compashon tambe cu bo mes, den sentido cu bo ta papia cu bo mes manera un hende cu bo ta stima. Ja. Yes. Nos tin tambe un otro punto, un di mi favoritonan, ta presente, Andy. Ta presente den e sentido cu si bo ta sinti cu e feeling ta tumando over of bo tin e pensamento ta draai den bo cabes constantemente, bo por gewoon focus riba algo cu tin bo dilanti. Den e caso aki mi ta focus riba e camera, mi ta wak cu tin un luz Bai busca berde. detayenan. Sí, dus echt wak ki color e ta, ki textura e tin, por ta in por mishi cu e mesa. Anto una bes ami ta full presente, mi no ta dunando espacio mas na e pensamentonan di I'm not enough. Pasobra hopi biaha e pensamentonan ei por gewoon manda bo den un black hole. Bo ta keda analisa kiko ta e fout, dikon. Pero pa mi e no ta un un techniek si ku ta yuda permanente, pero si e ta algo temporal ku ta saka bo for di zona ei di biaha pa bo pensa clearly. Nos ta bai bek na bo punto e ora ei, disidí i afirmá i ripití. Sí. I eigenlijk e no ta un desishon di un biaha, pero bo ta disidí vários biaha. Yes. Ku I am enough. Disidí, kla, punt. Sí, i move on. Sí, I am enough. Dus no tin motibu pa mi bai pensa i kuminsá duda den mi mes. Exactly. I un very unpopular advice tambe um, ta ku bo tin ku siña pordoná bo, sa Andy? Sí, esaki ta un sensitive topic i mi no ta biniendo den un contexto religioso awor aki nanan, pero mas pordoná pa bo mes. I mi laat mi splika un tiki kiko mi kier men. Okay. Si abo a hasi mi algo den pasado ku a pone ami sinti not enough, por taba bully mi. Simple example. This effect ku mi ta kana rond ku e resentimiento of ora mi wak bo, mi no ta kuminda bo pasobra bo mesa mi no gusta hende awo. Pero e reminder, e trigger einan ta manda mi bek den pasado na e feeling ei di I'm not enough pasobra e tempo ei Andy tabata bully mi. Sí. Pero si mi disidí consciously di pordona Andy, no solamente mi ta libera di e emoshonnan negativo, pero mi ta sakando mi mes for di e posishon di víktima. Ja. Pasobra ora ku bo ta sinti bo no ta enough, hopi biaha ta gelink ku un posishon di víktima. Pero si bo por laat los di esei, wow, gewoon bo ta wak bo bida tambe ta floresé. Pasobra ora di bo no ta pone bo mes mentalmente den e posishon di Andy a hasi esaki ku mi, anto despues Juliette a hasi esei i Robert a hasi esei. Nos tin ku laga esei los kompletamente. E ta, e ta, e ta hopi bèrdat loke bo ta bisa tambe, pasobra e, e parti si bo no pordoná un hende, e ta, e ta strobá bo kompletamente. Sí. Di funshoná optimalmente. Di Exacto. pensa òf yega to the core of yourself mas fásil. I nos tin research konstantemente ku ta back up esaki. I hopi bia mi ta haña hende ta puntra mi, pero Jen, kon mi por pordona algo asina erg ku a pasa? Of e e un persona ei? No, e si ègt mi no por pordona. The thing is, net e persona ei bo tin ku pordona. I, I, i juist si bo no pordon'é pasobra e bo sa masha bon ku e gevoel ku bo ta kana kuné rònt ora ku bo no pordoná un hende, e gevoel ei no ta dushi tampoko. Uf. I no kere ku bo ora bo pordoná e persona ei el a gana. No. Bo sa, el a gana, anto ami a, ami a keda e víktima tòg. Sí. Pues e persona hera no ni mester sa ku bo a pordon'é òf bo no a pordon'é, pero bo tin ku pordoná pa let go. Sí. I mi ta glad bo menshoná esei, pasobra bo no ta hustifikando tampoko lokual ku el a hasi. Dus no ta pasobra No. Andy a bully mi, No. mi ta bisa ta oké. No. Pero mi ta hasié pa mi, Andy. Pa mi, Sí, pa ami juist. laga Einan mi kere yega. los Sí, pa abo. di e resentimiento. Pa ami no tin esei ta den mi kabes, den mi kurpa. E ta un regalo pa bo mes eigenlijk. Pero fácil e no ta. Holo, no. E ta un Fácil di e e no ta. tópikonan ku bo tin ku bo tin ku ègt commit to it. Pero super worth it si. Es, mi ta, mi ta. Super, super worth it. I'm totally aware of that. Yes. And convinced too. Si? Sí. Gotcha. So, un otro punto tambe ta no Kompará bo mes ku otro hende. Easier said than done. Uf, yes. No kompará. Dikon esaki ta asina moeilijk? E ta moeilijk, pakico mi ta kere anto, e ta, el a bira mas dificil, ta cu awor aki, antes bo no tabatin social media, dus mi no tin contact cu bo constant. Pero awor aki mi no mester tin contact cu bo constant, pero si mi sa kico bo ta haciendo. Y cu ken. Y cu ken, y na unda. Kico bo a come, kico bo a bebe, kico bo a cumpra, ki regalo bo a haya, for di ken bo a haye, cu ken bo ta having some drinks, cu ken bo ta at a dinner. Dus e ta e ta un momento pa cu bo ta bay gewoon compara, ok, dicon Jency ta, ami cu Jen tin e mesun trabou, anto Jency por tur dia por bay come afo, tur dia e por sinta have su wijntje cu su co, tur dia e por bay haci un actividad, anto ami no por. Dus, por ta konsientemente ku bo ta komparando òf no, òf inkonsientemente, pero bo ta hasié. Anto esei ta loke ku social media ta hasiendo awor aki. Sí. Tur e parti di, di, di stories, ta bai duna, duna bo eigenlijk mas oportunidat pa mustra kiko bo ta hasi. I una bes ku bo mustra kiko bo ta hasi komo human, bo ta bai compare. Sí. And it's difficult Sí, to que let un go of ehempel, si that. ami ta sinta riba mi couch mes, a bisa un djasabra anochi, Mi ke wak Netflix, pero prome ku mi por haña un programa pa wak, Endless Possibilities, mi ta riba Instagram, mi ta wak ku Andy ta riba katamaran, mi ta wak esaki ta na misa unda, anto mi ta kumsa pensa, pero dikon ami ta sinta na kas djasabra ta wak Netflix, mane, what's wrong with me? Anto dikon Andy no invita mi? Exacto, esei mi a puntra. Bo sa, pero bo e tipo di kos, e tipo di pregunta nei bo ta hasi ku bo mes inkonsientemente. Ku bo ta bay kuminsá question, anto atrobe tur e kos ta pasa i mi no papia ku bo mes. At all. Abo un sa mes ku bo un post a okashoná asina un kos serka mi. Pero nos tin un plataforma awor kinan ku ta fasilitá nos pa kompará nos mes, no solamente tur dia, pero henter dia bintikuater shete. Is that healthy pa nos? At all. No, toch? At all. Dus atrobe, nos a menciona tambe awor di self-esteem, con e balor ta bin di pafó, pero mi ta sinti esaki ta mas manera the fear of missing out tambe, cu si nan no a invita mi, tin algo malo cu mi. Cu bo, ja. Si, dus I'm not enough, manera tur hende ta eyfó y ami riba mi couch riba un djasabra. Si. Dus si bo kia cultiva e feeling di being enough, Bo tin ku disidí tambe di biaha ku ami no mester kompará mi mes. No ta pasobra e ta na tal fiesta ku tal persona, ami mes ta hasiendo e mesun kos. Ja. Ami ta diferente i mi por aseptá mi path, mi journey, i si awe mi nesesidat ta pa relax riba e couch riba un djasabado hoor Netflix, so be it. Sí. Yes. I bo tin ku gewoon atrobe bai bek na bo mes. E ta un pregunta por ta pa bo pensa. Kon bo gedrag ta ora ku bo ta wak stories riba Instagram, ora ku bo ta wak stories riba Facebook, pues hasta na WhatsApp tambe bo por pone stories awo, of ora bo wak posts. Kiko kiko ta e gevoel ku e ta wek op serka bo? Anto si e gevoel einan ora ku bo ta bezig ta mira posts i bo ta bezig ta komparando bo mes ku nan, Anto esei tambe ta un señal di biaha pa bo. Exactamente. Ku eigenlijk bo bo tin work to do riba bo mes. Riba kiko ta hasi abo kontento, sin mester kompara. Exactly. Atrobe easier said than done, It is si? easier said than Pero e done. awareness ei kaba si ta hasi ku nos ta un step further. Si bo ta sinti ku bo ta wòrdu getriggered kada bia ku bo wak un persona komparando bo mes ku unda e ta i unda abo ta, e ta un sign ku hey nos tin ku traha riba nos mes. It is a sign. Nos ta papia di forgiveness awor, pero awor nos tin papia di forgiveness pa nos. Mes. Yes. Ku ta deeper. Uf. Si Ta bo kere deeper. forgiveness ta deep, here we are now. Ku ta deeper. Si. Dikon bo ta kere nos tin ku pordona nos mes, Andy? Dikon nos tin ku pordona nos mes? E ta, e ta, e ta, e ta draai om e mesun principe ku dikon nos tin ku stima nos mes. Sí. Dikon mi por stima otro hende, anto mi no por stima mi mes. Yes. Dus atrobe bo ta kultivando eigenlijk e mesun feeling di paden. Pero ami ta sinti tambe ku bida no ta bin ku un instructions manual. At all? No, niun hende. Of e ta sold niun out. hende. Riba Black Friday nan bai Sí, e ta sold out. Sí, nos niun no tin akseso na dje. Vooral ku nos tur nos personalidat ta diferente, nos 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 deseonan ta diferente. Anto e fasioso ta ku ora ku nos hasi un fout, pasobra nos a kier nos tin ku hasi A, resulta ku nos tin ku hasi B, nos ta hopi hard riba nos mes. Pero dor di pordoná nos mes fásilmente, bo ta krea tambe e feeling di I am enough. Pasobra bo sa ku ta un fout, lòs di mi identidat atrobe, bayendo na e fundeshi, ami fundamentalmente ta oké. Ma djis hasi un mistake. Atrobe un abilidat, un evento, algo ku no a bai bon, pero los di esei, I am enough. Dus pa mi pa pordoná bo mes i realisá ku nos no a bin ku un set of instructions, ni ami, ni Andy, ni abo. I realisando esei ta kita hopi peso di nos, Andy. Hopi. Sí, sí. I e parti di ègt pordoná bo mes, por ta, mi ta asta pensa por ta e por ta asta mas fásil ku pordoná otro. Por ta. Dikon bo ta kere esei? Of por ta depende na na ki state, na ki level abo ta tambe di di bo self love i bo bo self awareness. I e feeling di ta enough. Si, si bo ta hopi committed na bo mes, si bo ta hopi focus riba bo emotionally, bo emotional growth i paden, e ta mas fácil pa pordona bo mes. Pero tin bia mi ta sinti tambe ku, por ehèmpel, e persona ku bo kier pordona ta constantly remind bo pakiko bo tin e gevoel ku bo mester pordon'é. Dus e ta e ta e ta keda pressing. Anto e ta hasiel e dificil tambe pa bo pordon'é paso loke ku el a hurt bo kuné ta sigui pasa. Of e ta sigui wòrdu tirá den bo den bo bida, den bo den bo omgeving, den bo... Ta wòrdu blootgesteld constantemente. Sí, sí. Anto e report ta difícil. Amo siña hasi un triki pa esaki, ku a yuda mi masha hopi mes. Ta ora ku mi wak e persona i asta e bisa algu ku ta suppose di trigger e feeling di I'm not enough, mi ta gewoon ripití den mi kabes, mi ta kis pa pordona bo. I mi ta despersonalisá lokual ku el a kabi hasi òf bisa. Mi ta despersonalis'é. No tin te maken ku mi, bo mes a menshoná esaki. Tin mas te maken ku bo, I am enough, I choose to forgive you. Anto pasobra ke ta pret, mayoria di biaha e persona ku a hurt bo no sa ku el a hurt bo. No. Es difícil pa bo tin e conversation ei kuné. Ke men bo ta wak si importancia ora di pordona pa bo, no p'e. Sí, pasobra e no sa mes. Abo no por drumi, pero e por drumi trankil. E no sa mes esaki ta ta replay den bo kabes pa tres siman largo. Sí. Yes. Dus e parti einan manera bo ta bisa e parti di forgiveness pa bo por focus riba bo mes e ta keda esencial, e ta keda hopi importante. Yes. So bayendo bek riba e puntonan nos a papia di a gusta e parti ku bo a menshona gewoon disidí punt uit. Disidí. Punt, disidí. I am enough. Exactly. Afirmá. Repetí. I am enough. Pero disidí varios bia. Bo tin di keda, keda disidí esei kada bia. E no ta un one time thing. E ta un, un desishon pa disidí i un desishon pa keda rekordá bo mes tambe ku bo ta enough. I konsistente ku e mindset nobo. Sí. Di I am enough. I no ta un otro hende mester remind bo ku bo ta enough. No. Abo tin ku remind bo mes. Exacto. Abo tin ku start with the best relationship ever ku bo por drenta aden. Ku ta ku bo mes. Ku bo mes. Yes. So atrobe disidí number un, di dos awareness. Bo ta kòrda esei? Nos ta pone un koló na e feeling. Si ever e feeling pop up, bo ta krea un awareness, bo ta detach di e feeling. Bo di, uf, mi ta wak un feeling kinan, I'm not enough, mi ta kis pa no sinti esei mas. Sí. Dus e ta zona fásil, pero e ta actually work. E ta zona simpel ku manera e por ta dje simpel, e ta actually work, Andy. Sí. Nos ta papia di being present, bo ta kòrda? Tekstura, koló, Na mishi momento ku ku bo ta algu. sinti ku bo ta kai atrobe den e dip di sinti ku bo no ta enough, òf bo ta haba di un situashon ku ta e preshon ta pone bo sinti esei, be present. Exactly. Buska un manera pa bo ta present. Sí, pasobra Kita e bo atenshon. For di e thoughts-nan ei. Sí. Sí. Dus nos ta papia atrobe di forgiveness, nos ta papia di no kompará nos mes, pasobra nos tur ta diferente i nos tin ku aseptá esei. I nos a papia di pordoná nos mes. Ke men pordoná di pafó, pordoná nos mes. I mi kier a duna un reminder tambe ku e feeling di I am enough ta algu di paden i no tin nada, nada, nada di haber ku kuantu plaka nos tin riba nos bankrekening, ki outo nos tin, kua pareha ku nos tin. E balor ta bin Kuantu followers bo tin. I like that one. So, esei E ta mes tur kos e ku bo bisa points. tambe siman pasá, e parti di self love, self love no ta ora bo ta pone e komkomber riba bo wowo, Oh, bo sa, ku sí, e ku e krema, ku esei, belanan. esei no ta, esei no ta No. self love, esei ta gewoon un No. activity ku bo ta hasi. Exact. Esei ta self care, bo por bisa. But it's from the outside in. Awor nos ta papiando di from the Inside inside out. out. Yes. So esei ta tur e puntonan di um, ta enough. I mi ta spera ku nos por a trese esaki mas duidelijk posibel, pero atrobe un reminder ku esaki ta e foundation pa ta unfuckwithable. Sí. E parti di tanten ku bo no bira aware ku bo ta sinti ku bo no ta enough, bo no por hasi un kambio na dje tampoko. Exactamente. E benefisionan pa abo sa bo balor, pa bo sa ku bo tin balor. Pa sa ku bo ta worth love, bo ta worth relationships, bo ta worth trabou, bo ta worth whatever, fill in the blank, i nan kiko bo ta worth, ta sali for di punto di bista ku you are worthy of it. Yes. E ta self-worth. I un hende no por laga bo sinti ku bo no tin e balor pa por logra, pa por pensa, pa por papia, pa por. Nos no mester hende ku ta bai keda go with the crowd. I buska e validation di pafó konstantemente. Sí. Kon ta bisa? Komersio mester di dje. Pero fundamentalmente, si abo kier pa bo tin hendenan kontento, e trabou ta interno. I e trabou ta individual tambe. Yes. So ami ta bisa, kies pa ta enough, kies pa ta unfuckwithable i kies pa bo mesun happiness. Sí. Jeff a duna nos un lista di. Di showsnan ku ta up next. Nancy Jenna, bo ta pasa riba e lista rato. Jenna, gewoon pasa back pa mi. Ami ta pasa pa Jeff. No joke. E cosa Jeff su hand su handschrift un tiki onduidelijk, Sí, no? Ban purba. Mi por yuda bo si bo kier, pero. Tin, a mira, unda mi tin ku kuminsá? Sta aki banda, no sta aki nan, dus tin Pillow Talk, hoor. Mañan ku ta djaranson, nos tin Pillow Talk, ku ta ochor. Soppy Mix ta djaweps anochi tambe, shetor. Tech Impact ta djasabra unor. Raw ta djasabra seis or. Ok, otro. That's it, toch? Esei te toch? Politica ta cruel, djaluna, politica ta cruel, mi mes ta gusta wak. Ta hot, hot, hot. Fantástico. Bo mesa nos ta den e season di voting, dus het a very hot topic. Sigur, e plataforma aki ta bai sigui crece tambe, nos ta mira esei tambe, nos ta keda semper hopi agradecido na tur ku ta tune in, na Jeff tambe ku ta make sure ku e plataforma aki ta available. Nos no a haya chance awe di pasa riba comments, si tabata tin, pero si despues di e session aki nos mes lo bai lesa nan si tin comments anto y nos lo duna contesta na nan tambe. Dus nos ta keda en contact sowieso, keda pendiente pa kico ta bira e topic di otro siman. Durante e transcurso di siman nos ta bai anuncia esaki tambe. Yes. Pasa un feliz anochi. Pasa un feliz anochi. Cora, you are worth it. And you are